the presentation is on trends and directions in consumer behavior and the influence on technical development. Og það Brynjólfur Borgar Jónsson frá Capacent sem ætlar að segja ykkur frá ströfum og stefnum í þessu. Og Brynjólfur hefur, hefur mjög áhugaverða sérhæfingu að sínu starfi sem eru þróaðar greiningar á fyrirliggjandi gögnum eða predictive analytics og hagnýting í starfsemi fyrirtækja á stofnana. Hann sem sagt einhvers konar framtíðarfræðingur sem byggir á gögnum og reynir að extrapolera það hvernig framtíðin verður. Jafnvel reynir að finna út hvort að einhverir svona á jaðrinum sem eru fremstir hafi áhrif á þrónuna, þannig að það verður mjög áhugavert að heyra hans fyrirlestur og hann með meistaragráði í Statistics and Management Science frá University of West England í Bristol. Gjörðu svo vel. Já, komið í sæl. Ég vanur að tala Predictive Analytics sem svona jaðarsport, skulum við segja. Og ég svona reyna hérna höfða aðeins meira til svona fjöldans í þessari kynningu. Það sem ég ætla að fjalla straum og stefnur í neytendahegðun. Í hnotskurn má segja að hérna, þetta snúist það að við neytendur, við erum hérna með ýmsar þarfir, svona grunnþarfir og við bregðumst við breytingum í umhverju okkar, til dæmis tækninýjungum, með því að breyta hegðun okkar, breyta viðhorfum, breyta væntingum og það eru straumar og stefnur, þessar breytingar og sumir eru fyrri til eða fljótar að bregðast við en aðrir og við höfum áhuga þeim þegar við erum að spá í straum og stefnur. Í þeim hópi má finna jafnvel vísbindingar það sem koma skal. Þannig að það það sem ég á við og ég ætla að svona fjalla þetta svið hér svona á yfirborðskenndan hátt og svo ætla ég að sýna ykkur nokkur dæmi hérna, það sem svona að koma og að gerast hjá neytendum. Þannig að við skulum kíkja á það. Fyrst hvenær ættu við að huga að straumum og stefnum? Raunir svari við því bara alltaf þegar við erum að taka mið eða ákveða hvert við ættum að stefna þá ættu við að hérna, hugsa straum og stefnur meðal neytenda. Þegar við erum að huga framtíðinni, horfa fram á veginn þá er rétti tímapunkturinn til að spá í það sem koma skal og sem sagt, svona, sjá hvað svona framsæknir neytendur að fást við. Þetta eins og vera með svona sjónauka inn í framtíðina, aðdráttarlinsun í framtíðina og þegar maður búin að prófa það einu sinni, það vil maður helst ekki láta hann frá sér, sjónaukan. Þannig að því meira sem maður, svona á persónulegu nótum, því meira sem ég hef svona kafað von í straum og stefnur, því meira ómissandi finnst mér þessi hérna þessa pælinga að vera bara í mínu starfi sem ráðgjafi. Við eigum að huga að straumum og stefnum þegar við viljum gera eitthvað nýtt, koma í veg fyrir stöðnun. Við viljum fara fram úr væntingum neytenda og bara vera að skrefa undan. Það svona holt og gott fyrir þá sem í samkeppni og fyrir þá sem vilja veita góða þjónustu. Þannig að svona til að hérna endurtaka þetta eru breytingar á hegðun viðhorfum með væntingum neytenda sem koma fram þegar breyttar aðstæður til þess að ný tækni leysulæðingi nýja leiðir til að þjóna og höfða til grunnþarfa neytenda og ég mun hérna tala aðeins meir grunnþarfi hér eftir þær taka ekki miklum breytingum eru svona nokkuð stöðugar og hafa fylgt okkur frá örófi alda, skulum við segja, en aðstæður, þær breytast hratt og oft og það má segja að nú á tímum með sífellt örari tækniþróun að þá hérna breytast aðstæður bara hraðar.
Þannig að tæknin mjög ráðandi þáttur í okkar aðstæðum og svona okkar ytri aðstæðum þessar myndir. Ég nefndi nokkur svona hagnýtingar möguleika straum og stefna og hérna fyrir utan að svona sjá fyrir það sem koma skal þá má líka nýta þekking á straum og stefnum til að útskýra hegðun neytenda í dag og svona setja breytingar á hegðun í samhengi og mögulega og sem fekk ég að nota þessa skemmtilegu mynd ég búin að bíða eftir því mörg ár Ég skil ekkert hvað þið voru að pæla, en hérna, í sumum tilfellum má nota þekkingu og straum og stefnum til að útskýra, sem við segja, hegðun neytenda. Ég treysti mér ekki til að nota mína þekkingu og straum og stefnum til að útskýra þessa skemmtulegu framsetningu, en mögulega, og ég myndi treysta mér til að útskýra hvað í gangi hér, maður að lesa blað á einhverju hjóli, en kemst ekki áfram, ég ætla samt ekki að gera það núna, Þessi hérna, það hlýtur að vera í Japan, mjög skrítið. Og þessi, það eitthvað að gerast. Og þeir sem hafa kafað honni svona þessi mál, þeir hérna geta mögulega skýrt þetta. Aðeins að þessu, þessi mynd, það má nota hana til að svona lýsa upptöku tækni nýjunga og hún hefur verið notuð til þess í yfir 100 ár. En ég held að megi líka nota hana bara til að útskýra eða svona lýsa upptöku nýra hugmynda eða hegðunar eða væntinga meðal neytenda. Þannig að við erum með þarna fyrstu tvo hópana sem ég kalla nördana og trendsettera. Þetta eru þeir hópar sem við höfum áhuga og þau verum að skoða og viljum svona sjá fyrir það sem koma skal. Og hérna, svo það massinn, fyrri og síðari hluti, svo það eftirlegu kindurnar, þeir sem eru síðasti til að taka upp nýja hegðun eða breyta sínum viðhorfum. Og þið sjáu þarna gjána, táknar það að það ekki allar nýjar hugmyndir sem ná til massans, sumar hugmyndir eru bara ekkert að virka, Þeir sem eru nýjungagjarnir og opnir fyrir nýjungum, nördarnir og trendsetararnir, þeir sem sagt hitt ekki alltaf í mark. Þannig að sumar hugmyndir detta eða svona nýjungar detta nýri gjána og ég held að sé hægt að nota þennan hype cycle frá Gartner sem margir þekkja til að bakka hérna myndinu upp. Þannig að hype cycle Hann lýsir ferðalagi tækninýjunga frá runni fyrstu hérna svona frá fyrstu kynnum eða frá upphafi til almennrar upptöku og má líka tel ég nota þess að lýsa því hvernig svona hugmyndir og ný hegðun þróast. Þannig að þetta einhvern veginn svona tækninýjung kemur fram væntingar í hámarki við höfum góð og hérna svona nýleg dæmi hérna tækninýjungar, eins og Facebook eða Big Data og svo framvegis, ýmislegt 3D printing sem hafa ferðast þennan hype cycle. Svo koma örvænting og hérna vonbrigði. Táradalurinn líka ágætis þýðing, held ég, því að við, sem sagt, í kjölfar alls hypesins í kringum þessa nýjung, þá kemur að því að menn þurfa að fara að búa til pening eða sjá lausnin að virka eða hérna sjá þessa nýju hugmynd eða nýju hegðun svona virka og það svona ekki alveg að koma strax. Þannig að menn fyllast örvæntingu. En menn læra reynslunni og smá saman fyrir að koma fram einhver svona leið til að nota græjuna. Lausnin virkar eða hugmyndin góð. Hegðunin að falla í kramið og hérna svona hafa menn sett þetta upp ég ekki svo fyrsti til að gera það þannig að það má kannski segja að þær sú hegðun eða þeir straumar og stefnur ný hegðun, breytingar á viðþorum og væntingum sem svona ná ekki til massans það festast í táradalnum í rauninni komast ekki upp úr honum og deyja bara drottni sínum þannig að svona lítur þetta út og það má kannski
leiða því líkum að hérna þessar hugmyndir sem ná ekki upp úr dalnum eða þessi hegðun eða nýjungar þær eru ekki samrýmast ekki nógu vel okkar grunnþörfum að einhverju leiti eða þá hafa einhverja aðra nýjungar sem gera það betur þannig að það er svona sá hæfasti hérna hæfasta hugmyndin eða nýjungin sigrar þannig að hverjar eru þessar grunnþarfir sem skipta máli af því ég að tala það að það eru runni við erum að bregðast við umhverfi okkar og hérna gerum það í samræmi okkar grunnþarfir þannig að þetta eru ráðandi þættir í þessum straumum og stefnum einhver hérna klár og hérna þekktur sagfræðingur sagði þetta við getum flettið honum upp hann veit ýmislegt um hérna breytingar hefur stúdera mannkynsöguna mikið þannig að þetta svona ótti leti, græðgi þannig að nýjungar sem ná fótfestu þær auka öryggi okkar gera daglegt líf auðveldara eða gera okkur kleift að bera meir og bítum þannig að það svona hans uppskrift soldi svona hérna runni gróft kannski eða hérna ef við getum svona kafaðins dýpra og hérna til þess að svona tekið svona undir þarfir kannski þannig að ég með nokkra hérna og þetta líklega ekki tæmandi listi en það sem neytundur hafa hérna sóst eftir frá örufa alda að þeir hafa sóst eftir félagslegri stöðu og viðurkenningu annara á sínum eiginleikum, við erum öll einstök og hérna skiptur okkur miklu máli að þeir samþykja okkur og við viljum alltaf svona við erum að sækjumst í það að hækka stöðu okkar í samfélaginu við viljum gera betur í síðast, flest okkar við viljum læra mistökunum við viljum skemmtun og smá spennu, ekki of mikla alveg nóga skemmtun en ekki of mikla spennu við viljum rækta félagsleg tengsl og eiga samskipti við aðra skiptur okkur miklu máli, við erum félagsverur við sækjum í öryggi allt sem eigur öryggi okkar er vinsælt við viljum skapa eitthvað nýtt við erum hérna við erum mikla þörf fyrir það og við sjáum það bara þegar við kíkjum inn á leikskóla eða grunnskóla svo er kannski svolítið svona hérna einhverju leiti lami niður svona á einhverjum árum hérna á úlingsárunum kannski við viljum að það sé komið fram við okkur heilindum og heiðarleika skiptur okkur miklu máli við þráum frelsi við viljum skilja heiminn og við viljum samfellu eða svona lógík í okkar samskipti við annað fólk en það muni síðustu samskipti og þetta gildi líka fyrirtæki og vörumerki. Þetta eru svona grunnelement eða grunnþarfir okkar og væntanlega mætti bæta einhverju við. Þannig að þetta eru hérna við erum svona búin að mappa þetta svið við erum búin að fara yfir grunnþarfinnar og svona skilgreina hvað við eigum við með straumum og stefnum og við vitum að við erum alltaf að það alltaf eitthvað nýtt að koma fram vegna þess að umhverju breyti svo rætt þannig hvað að gerast þessum undir meðal neytenda og hvernig hafa framsækin fyrirtæki og stofnanir tvinna saman þessar grunnþarfir og svo þessar síbreytilega ytraðastæður þess að búa til eitthvað nýtt í vörum og þjónustum og það er það sem hérna trendspotterar fást við að hérna kanna að sjá svona dæmi út allan heimum hérna hvernig fyrirtæki eru að reyna að höfða til neytenda og hvernig neytendur bregðast við og við hjá Capacent erum í samstarfi við fyrirtæki sem heitir Trendwatching og þeir eru með spotterar út allan heim og gefa út skýrslur og safna dæmum og hérna þannig ég ætla svona að fara yfir nokkur dæmi og hérna sjáum hvernig það gengur, hvort ég ná að svara þessari spurningu. Þannig að fyrsta dæmið, viðeigandi, því að nú styttist í móttu mars. Núna er ég svona að þetta trend sem ég langar að tala núna kallast sókn í stöðutákn. Og eins og hefur komið fram, þá erum við alltaf að sækjast eftir félagslegri stöðu. En það sem hefur gerst undanfarin ár er að hérna svona hinn hefðbundnu stöðutákn neyslusamfélagsins hafa mist mátt sinn og flóran að verða fjölbreyttari. Og við þekkjum þetta öll af samfélagsmiðlunum að hérna fólki farið að stæra sig af
hreysti eða gjafmildi eða eða hérna hversu marga vini þau eiga eða hversu langt þau hlupu og hérna þannig að þetta hér sem sagt mottumarsinn þeirra í Bretlandi í desember og þá var viðeigandi að hérna kaupa jólakúlur sem sem sagt hver jólakúla táknar þá þú ert að styrkja eitthvað gott málefni. Þannig að menn þá flagga hérna gjafmildi sinni í rauninni. Þannig að þetta er hérna eitthvað sem við ættum kannski að taka út í fyrirmyndar hér í Mottumars. Og svo var það hérna annað, þetta svona National Geographic var að bara lonsa þessum gististöðum núna í janúar. Þannig að þetta eru vænir gististaðir. Það eru algjörlega sjálfbærir á fallegustu stöðum í heimi og það gætt að öllu. Hér ekki að ræða svona all-inclusive einhverja resorta, það sem hérna lokal fólk þrælar fyrir lúsalaun. Eins og sumir staðir eru uppsettir, heldur er huga vel að öllu. Og hérna, margir væru þá stoltar af því að deila þessar upplifun með alheiminum heldur en að hérna, gista á svona all-inclusive stað. Þannig að þetta eru svona dæmi um hvernig sko, stöðutáknin að þróast. Næsta trend höfum kallað vörumerki með mannlega eiginleika. Neytendur sækja meir og meir í vörumerki með eiginleika sem við sækjumst eftir sjálf í okkar eigin fari og fari þeirra sem við eigum samskipti við. Þannig að við viljum að vörumerki séu opin og heiðaleg, gjafmild, skemmtileg og viðurkenna mistök. Þetta eru allt eiginleika sem hérna, okkur þykja eftir svona verðir. Og þau eiga jafnvel að hvetja okkur áfram í okkar viðleitni til þess að ná betri árangri. Þannig að hér sem sagt líftryggingafélag sem lætur sína viðskiptavinir fá svona fitness tracker og svo eru viðskiptavinir að sem sagt, þeir setja sér markmið og þeir sem ná þeim, þeir fá þá peningavellun. Þeir fá svona velun frá fyrirtækinu, afslátt, tryggingum, eitthvað svo leiðis. Og hagur tryggingafélagsins náttúrulega að hérna viðskiptavinir lifi sinn lengst. Að hérna og fá ekki sjúkdóma, hann að stundi heilbrigðan lífstíl. Annað er sem sagt gjafmild vörumerki og við höfum séð þetta á Íslandi, þannig að þetta orðið svolítið svona jafnvel mainstream. Þarna snýrtu vöruframleiðandi sem skuldbundu sér til að gefa 1% öllum tekjum til góðs málefnis. Og hérna og við höfum tekið þessu fagnandi hér. Þetta er eins og frekar nýtt. Hér veitingastaður í San Francisco sem veitir 25% afslátt gegn því að þú gagnrýnir hann. Þannig að þú finnir eitthvað að. Þannig að við gerum mistök, segja þeir, látaðu ykkur vita því. Þannig að þeir verðlun að þá hegðun. Og það er svolítið nýtt. Annað og tengt trend, bara betri fyrirtæki. Og þetta er svona samhliða svona þessari þróun að hérna að neytendur er ekki að leyfa fyrirtækjum að komast upp með runni svona óábyrga hegðun. Þau þurfa að huga að áhrifum sínum á samfélag og umhverfi. Þannig að hér til dæmis fjárfestingarsjóður í Bandaríkjunum, sprungu nýr, og hann er sem sagt ekki fyrir ríkasta 1% heldur alla hina. Og miklu lægri gjöld, þú eru unni ræður því hvort þú borgar gjöld og svo er hluti af tekjum fer í svona góð smálán til efnaminni sem bankakerfi lítur ekki við annars. Þannig að þetta er svona dæmum betri fyrirtæki og hérna sem er náttúrulega bara mjög jákvæð þróun. Annað trend, ég í algleymingi, allt snýst sjálfa mig og við erum að verða vön því á netinu að vefsíður að vita hver við erum og vita hvað þarfir við höfum og svona vita hvað við höfum keypt. Amazon bara gott dæmi og við sem sagt gerum ráð fyrir á netinu og við erum að yfirfæra þessar væntingar yfir á svona hinn raunverulega heim, venjuleg fyrirtæki og fyrirtækin eru að bregðast við því. Hérna er dæmi frá Knorr. Þannig að þú gast tekið mynd af einhverju svona gamalli fjölskyldu uppskrift og svo sendu þeir tilbaka myndskreitingu af þessari uppskrift. Þetta er svona bara fyrir þig, þín uppskrift. Þannig að
þarna eru þeir að reyna að bregðast við þessu svona að sem sagt neytendur vilja vera þetta snýst allt þá. Og annað dæmi þá svona nýlaust frá Facebook. Og þetta sem sagt þarna Facebook að hugsa velfarnað hérna sinna notenda. Þeir eru sem sagt komnir með mjög flókna og þróað algoritma byggir á einhverju sem heitir deep learning. Þannig að þeir geta skannað myndir að þú upplótar þeim og hérna ef þú ert í svona, ef myndin asnaleg, þá varað þeir við. Ertu alveg viss? Þannig að þeir eru svona hugsa velferð hérna sinna notenda og hérna og kannski bara eins gott því að margir eru að upplóta myndum í svona annarlegu ástandi, skulum við segja. Þannig að þetta hérna ég í algleymingi annað mjög sterkt og hérna sterkt trend út allan heim. Heima best. Í rauninni snýst það að hérna það sem kemur frá heimaslóðum, það við treystum því betur. Við jafnvel þekkjum þá sem hérna koma að framleiðslunni og svona þetta ágætis mótvægi við hnattvæðingu og hérna vefverslanir sem geta verið hvar sem og eru ansi vélrænar. Þannig að við sækjum mikið og meira í svona hluti sem kom frá heimaslóðum, vörur og þjónustu. Og hér komið app, eitt af þessum öppum sem út allt. Hérna þetta að virka svona eins og hérna, tilkynningatablan á bæjartorginu. Þannig að hérna færðu aðeins lokal tilkynningar á svona litlu svæði. Hvað að gerast bara á næsta götuhorni eða svona rétt hjá þér. Þannig að þetta svona hluta því að hérna, beina fólki á heimaslóðir og Uber, leigubílaþjónustan, gerði þetta líka í rauninni, þetta var í London, það sem þeir sko í rauninni, þeir komu með svona ábendingar áhugaverða staði og þínum áfangastað, svona í kringum áfangastaðin. Og verður vantilega kynnt víðar. Þannig að þetta var heima best, en næsta trend sem er ansi áhugavert, kallað lifað í núinu. Snýsvöldu það að hérna, svona eiginlega besta dæmið sem ég kynnt sjálfur, bara Spotify versus að kaupa til dæmis iTunes hérna lög. Þegar hér er sem sagt svona eign og hlutum fylgir ákveðin kostnaður. Þú þarf því að tryggja þá eða flytja á milli hluta. Þannig að lifað í núinu snýsvöldu að hafa bara aðgang að einhverju. Og hérna hér komin hérna maskína einhverstaðar í Mexíkó þannig að þeir prenta þetta sem sagt fréttamiðill hann prentar fréttirnar bara á þurrkurnar og svo hendur í ruslið og þarf ekki að halda á því þannig að hérna þetta svona gott dæmi þetta lifaði núinu trend annað hér hjálpsemi eða hjálpar hönd við sækjum lausnir sem einfalda flæði dagsins einfalda lífið draga úr svona viðnámi í okkar daglega lífi Og hér komið hérna svona net, hérna vef útarstöð sem gerir þeir kleift að bregðast við auglýsingum. Þessi maður að elda mat, skítur á höndunum og það kemur auglýsing, eitthvað sem svona hittir í marki honum og þá getur hann sagt, downloada appinu, sendu mér e-mail, þannig að sem sagt útarpið bregst við. Dæmum svona þessa hjálpsemi, Bluetooth ferðatöskur, þú getur ekki týnt þeim, þannig að þú veist alltaf hvar ferðatöskan er, þó hún týnist. Þannig að hérna, þetta er dæmi það. Annað trend sem heitir maður manns gaman og svona afleiðing þessara samfélagsmiðla sem gerur okkur kleift að svona, í rauninni, hittast okkar áhugamál eða saminast í áhugamálum og hitta fólk, tala við fólk sem við gátum ekki tala við eða áttum erfitt með að nálgast áður. Þannig hér komið Hackword sem svona hvetur hérna forritara til að hittast og tala saman og læra hverjum öðrum ekki bara hittast á netinu heldur hittast svona í raunheimum og svo hérna hópfjármögnun hérna málsókna með fókus á svona litli maðurinn gegn stóru fyrirtækinu eða lítil fyrirtæki gegn stóru fyrirtækinu sem er líka mjög áhugavert við þekkjum þetta við eigum síður svona eins og Karolína Föndin á Íslandi en þetta er svona annar vinkill þar og svo erum við með hérna eitt af síðustu sem neytendur framleiða að þar sem sagt skilin á milli neytenda og framleiðenda eru svolítið að verða óskýr. Hér eru veðurstöðvar, þannig að neytendur sem fá sér svona veðurstöðvar, þeir í rauninni
senda svo eða stöðvarnar senda veðurfarsupplýsingar í hérna sem eru svo notaðar til að búa til veðurspá fyrir svæði þeirra. Þannig að þarna eru neytendur veðurspár farnar að búa til gögnin sjálfur í rauninni. Og svo það 3D printing, þú getur downloadað þessari hérna skrautmunalínu fyrir dollar og svo prentar hana sjálfur í þínum hérna 3D prentara. Þannig að hver að framleiða hér vöruna? Það eru neytandinn sjálfur. Og svo lokum tæknina, allt liggjandi tæknina, að hérna, þetta er hérna, það sé náttúrulega ekki fyrir endan á þessu, en hér komin DNA greiningar vel heim í stofu, þannig að eitthvað sem var áður bara færi svona stofnana og stórfyrirtæki getum við gert sjálf heima hjá okkur, öppin út allt, hérna getum við séð hérna, framlög fyrirtæki til stjórnmálaflokka með því að skanna bara vöruna, þannig að svona auki gagnsæi, en svo það svona countertrendið, stundum viljum við bara fá frí frá öllum þessum tækninýjungum og hérna appinu og wifi-inu og hvað sem þetta heitir, smartsímanum, þannig að hér Unplugged Weekend sem var haldin í London fyrir stuttu síðan, þannig að þú þarf að slökku öllu, sjá mörgulega meira þessu. Og þessu tengt svo upplýsingalostin. Við höfum óseðandi losta eða þörf fyrir að fá upplýsingar. Þetta þýðing orðinu infolost. Þannig að ef upplýsingarnar ekki til staðar, þá bara búa við það til. Og hér komið hjól með ýmsum skynjurum. Þannig að það allt fylgst með öllu. Og svo að lokum, hér komið hringur sem fylgist með tilfinningalegu ástandi. Hann nemur sem sagt svona viðbrögð í ysta lagi húðarinnar. Og hérna þannig getur við fylgst með svona streitu einkennum. Þannig hefði ég verið með hringinn áðan það hann kannski verið svolítið rauðir hérna í upphafi en nú var hann svona allar rófast niður. Þannig að ég hérna læti þetta duga í bíli og hérna þakka fyrir. Já, kæra þakk Brynjólfur fyrir afar áhugavert erindi. Við höfum rými fyrir 2-3 spurningar. Gjörðu svo vel. Ég hef haldið að eitt af grunnsvæðanum verið að ná ára, að fá hlýðan. Já. Ymmit. Já. Já, ég sammála þér. Nei, Það er endilega endur taka spurninguna. Já, hún er að tala að sko, eina grunnþörfum nú ætti að vera að ná árangri. Og eins og ég sagði, þetta líklega ekki tæmi þetta listi, en ég ætla bara að bæta þessu við listan. Já. Ég held það sko, að gera betur en síðast, það náttúrulega eitthvað svona í áttina, en þetta bara, góð hugmynd, einmitt. Já, góð hugmynd. Já. Ok, fleiri spurningar. Kannski, hérna, ég fá að henda einn einni þá, bara að því að þú ert að sýna hérna, alls konar tilhengu og marta þessu, kannski á rót sína einhvers staðar, kemur, dreifir svo og hérna kannski byrjar hér og fer annað eða byrjar annað staðar og kemur hingað. En það hljóta stundum að vera svona lokal tilhneigingar hér og þar. Þannig að kannski bara að þú getur sagt eitthvað hvað hvort það eitthvað sérstakt í gangi í Íslandi eða eitthvað sem þú ert að greina eða eitthvað gögn sem eru aðgangað hér sem þú getur lesið betur en annað staðar og svo framvegis. Já, það sem sagt, það sem við ætlum að gera að við eigum ekki til ennþá. En það sem við ætlum að gera að staðfæra þessa hluti, við ætlum að nota rannsóknir og svona aðgengileg ytri gögn, það eru gögn víða eins og við vitum, til þess að rauninni að staðfæra þessi svona líkiltrend, líkilstrauma hér á Íslandi. Við þekkjum öll að við höfum oft hlustað á svona trendspottera frá London og New York sem eru með á hreinu og það alveg rétt, en þeir vita kannski ekki alveg sko hvað í gangi hér, því að stundum eru við öðruvísinn önnur samfélög, þannig að það það sem við ætlum að gera og þið fréttið rúglega meira af, kannski að ári liðinu verið komið með svona íslenskari útgáfu og flýtan á ensku. Flott, síðasta spurning frá einhverjum. Ok, þá þakku við kjærlega fyrir. Takk.